Halo, halo. CS-y. W trakcie turnieju jest ze mną synek z Kalide Block. Miłosz. I jadymy. Kaj, bomba. Ty masz bomba? Nie, na B. I flashbang, you doctor. O kur... A! Pochylnia! Idę. No to Nie wiem, dostał coś? Nie wiem. No, chyba wylew. Oho. No. Przepuść mnie. 4-4. Bomba, kaj bomba. Jest, tu leży. A on nie jest za baniokami? Z przodka, nie? Coś dostał. Dostał. Coś dostał. Ja! Cisnymy. Dowej. Ja nie żyję. A, hopy. Gewinen. Ej, może jeszcze bomba podłoża, przepadzicie. Ostatnia runda, pierwszy połowy. A się kupiemy te. Bomba? Nie. Biercie się. Jo, nie biera. Saved Swift. Niezły decoy, szkoda, że tam biegnę. Tyś poszł, Kaś, ty poszł od placu. To jak jo? Powoli chodź. Dobra. Idź tak z zewnątrz, ja idę tak po ścianie. Idzie. Znaczy show, dobra. Jest! Skąd? Zabiłem jednego, na dole jest tam. Zabiłeś, dobra. Kaj na A podłożyli? Zajebany. Ej, kto się rozbraja? No, dobra. Dobre fes. Eko. Eko na fol, a teraz jadymy wiesz jako taktyka. Rodzia. A, B. Banioki. By mnie ściep. Verbus. Ja się ściepłem. Dobra, i teraz opacza. Ej, Jest! drzwi! Czekaj. Dostał Zobaczę. fez obity. Wiem, ode mnie też. Czekaj. Wparzosz. Nie. O, ktoś w Lozji, no. To nie byłem ja. Idziemy na pochylnię. Dobra. Ej, Kaj, na to B. na B. Dobra, ale to się domy rada, bo... To jest... O, jest! Przodka fez. Dobra, jest. Zabity. To jeszcze Czekaj. dwa. Drzwi, prawa, lewa. To są te? I jest Kurwa, tam. Obity no. mocno. Obity mocno. No nie! Kajon był te drzwi? W tym pokoju, nie te. Ten? Nie, synek, nie na noże! Jeszcze makita, dobrze. rozbroi. Ło, pierzynie. I miał jeden HP. Było zagranie wysokiego ryzyka. Tyrony. Dobra, jadymy depaty. Depaty. Cisnymy. A kupię sobie nawet defuza. A kup się. Jakby doszło do czegoś takiego. Hopie. Ej, boty są dwa w przeciwnej, tyś to widział? Nie. Ha! To jest lelo elo.
Na dworze. Idę na dwór. O fu, 3 na dworze. 3 na dworze. Padosz. Ej, zabrał mi Jaki killa. downy. Co on w ogóle chciał zrobić? Tu ja wyjdę. Ja jestem za tobą. No wiem właśnie, mówię, że ja tu będę. Okej, one są. Nie wiem. Cóż, idę na B. Zszedłem, ale nie ma nikogo. Wentylacja. Kaj, w wentylu? Tak. Prawy, Nie lewy bardziej? Nie wiem, nie wyszedł. Chyba się wrócił. Wyszedł z wentylacji jakiś. Dobra. Jest przy oknie. Dobra. No i tak to się robi. Hopie, niebieski laminat. Tak kończą frajerzy. Dobra. Jako w ogóle jaki apsy builder się przylepił. Jako Tyler. 14 Chyba porazymy. Dobra. Tradycyjne taktyki. Idę dworem. Chyba placem. Ziup. Ja, wyszł! Kto wyszł? No tam z chałupy. Ej. Na B? Kuźwa jego. Na B podłożyli, bo na A pewnikiem nie. Kule na mule. A mam nerwa. Einfach O. gut. Znaczy... Rób bombę. Dobra. Ej, kto się rozłączył? Ej, u nas się U nas, rozłączył. no. Dobra, jest sprawiedliwie, bot. Teraz się obkupiemy. Wszystko. Granaty błyskowe, To jest zapalające. ostatnia? Meczowy. Aha. Rzucę dym, Kajś. Wiem, Ja, a ciepnij się tak weź. Rzucę dym Się na tak się pochylnie. po leku. Się nie lej żurym. Chałupa drzwi... Nie. Kurde. Ale żem go rzucił? Drzwierze zawarte, sztyc. Idę od placu. Słyszę, a... Od kurde tyłu. Ale Od- co... Od tam jest. Dobra, Bow! mnie gonił przez trochę. No, O, może afufa. citnął. Wparzą. Jest! Od domku wyszedł. Ja, jest. Wróć się. Jeden Zabity. bot mnie zabił. Jest! Nie, przejęty bot. Ja! Tol! Dropnie. Gówno! Dropło. Ej, gdzie moja ranga? Ja się Kuźwa, 22 wygrane srebro, czy to dupca. Takie esle. pytam. Już 3 dzisiaj.